K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq ke'rab'i a'in, naab'aleb' li xtzolom ke'xye: Q'axal kaw li aatin a'in, ani taakuyuq rab'inkil? Ab'an li Jesus naxnaw chi us naq eb' li xtzolom yookeb' chi choqink chirix a'in, jo'kan naq kixye reheb': Ma xluktaak eech'ool xb'aan li aatin a'in? K'a' raj ru teeye naq teeril li K'ajolb'ej chi taqe'k b'arwi' kiwank chaq xb'enwa? A' li Musiq'ej nak'ehok yu'am, li tz'ejwalej maak'a' na'ok wi'. Eb' li aatin xinye eere a'an musiq'ej ut yu'am. Ab'anan wankeb' sa' eeyanq li ink'a' neke'paab'ank. Xb'aan naq chalen chaq sa' xtiklajik naxnaw chi us li Jesus aniheb' li ink'a' neke'paab'ank ut ani li taaq'axtesinq re, ut kixye: Jo'kan naq xinye eere naq maa'ani naru nachalk wik'in wi ink'a' ta k'eeb'il re xb'aan li Yuwa'b'ej. Chalen utan naab'aleb' li xtzolom ke'sutq'iik chirixeb' ut ink'a' chik ke'rochb'eeni. Toja' naq li Jesus kixye reheb' li Kab'laju: Ma teeraj ajwi' xik laa'ex? Kichaq'ok laj Simón Pedro ut kixye: Qaawa', ani aawik'in tooxik? Aawik'in wank li aatin nak'ehok li junelik yu'am. Laa'o naqapaab' ut naqanaw naq laa'at li xsantil Alal li Yos. Raatin li Qaawa'. Let's